Kito ndak ingin nagari awak ko bagaduah sudah pemilu tu. Ambo nan takuik ciek, Bu. Sampai kini ado urang sumando mamak rumah. Nan disabuik sumando, iya kan? Kan urang tu babini ka sinan, ado kakaknyo atau adiaknyo laki-laki dek nan padusi tu, kan mamak rumah namonyo. Ah, partainyo lain. Iya kan? Partai mamak rumah ko, partai sumando ko. Mereka itu sama mencari massa. Iya kan? Akhirnyo, mamak rumah nan tapiliah, sumando andaknyo sapo-sapo mak rumahnyo ko batahun-tahun. Adiak urang dipakai jo, kan kurang aja tu. Adiak urang katuju jo dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Terima kasih. Kalau ndak terdengar, itu dakwah ndak akan sampai. Batu payuang di Koto Tangah, dalam lareh sago Alaban, tataplah kito balinduang kapado Allah, supayo kito jan dibuluihan setan. Amin lah. Itu je nan ambo kecek sajak tadi. Mambaco salam urang ndak bajawek, mambaco amin ndak baaminan. Iya kan? Kemudian nan ka ambo sapo ciek lai, ambo dek mubalih lah gaek. Ya, ndak baa ambo manyapo. Salat tu salat sabuik dan sumbayang. Sumbayang tu bahasa Sanskerta, urang baagamo yang tu dewa. Sembah dewa. Jan ado jo nabuik sumbayang leh. Itu ciek lai, ketua Bamus tadi lah ambo ingek lo. Makan lah lai, Buya, kok ka parang, parang lah urang sudah tu. Nan keceknyo, nyo dek alun mancubo maadok urang parang. Ya kan? Ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, tahun 58, tu lah kelas 3 SD. Jadi, di Sumatera Barat terjadi itu perang saudara. Yang sebenarnya tidak harus terjadi kalau Bapak Presiden ndak emosi. Ya kan? Apa yang diminta oleh orang Sumatera Barat? Otonomi daerah. Nah, sekarang jalan ini. Ya kan? Nah, tapi dituduh kita di Sumatera Barat ini pemberontak. Maka diperangilah. Orang-orang yang meminta itu lari ke hutan. Senjatanya dipasok oleh Amerika, maka tentara rimbo tu senjatonyo lebih canggih dari tentara pusat. Yang tidak ada hanya pesawat. Tapi orang kita banyak terbunuh, algojo untuk manggorekan urang mambunuah urang awak tu sia? Itulah beliau Jenderal Ahmad Yani. Jadi beliau didabiah PKI itu baleh dari Allah karano nyo banyak mambunuah urang Sumatera Barat. Memang ndak lansuang inyo, tapi inyo manyuruah. Ha, nyo dabiah lo nyo di PKI. Jadi, apak jan mandabiah-dabiah urang ndak? Pasti kanai dabiah lo suatu saat. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Jika kamu berbuat baik, kebaikan itu akan kembali kepadamu. Jika kamu berbuat jahat, kejahatan akan kembali kepadamu. Nah, jadi kalau ado nan tukang sihir, tukang gayuang, tukang pinggang, macam mana ilmu tu? Betul kan ilmu tu? Ha? Jadi, kita, kalau ado capan ilmu tu, itu ndak akan diterima bumi nanti kalau mati. Itu ilmu yang tidak bermanfaat, menganiaya orang lain. Jadi, Nabi ado doanyo tu, "Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa, Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, agar terhindar aku dari ilmu yang tidak bermanfaat. Jadi, ilmu ka mati ko se kito pelajari. Ya kan? Nan ma nan tukang sihir, tobatlah, masuak tarekat lah. Tingga ilmu buruak tu. Lai tadanga dek ibu tu? Yang saya hormati anak ambo, Datuak Pangeran Nan Putiah. Beliau sudah dua kali periode dipilih dek urang Sago Laban untuk manjadi anggota DPRD. Nyo ingin naiak kelas, pindah dari kantuanyo di, anu nyo, di Bukik Limau, ingin pindah ka Khatib Sulaiman. Iya kan? Jadi, mudah-mudahan cito-citonyo ko tapakai, tacapai, ndak tapakai doh, tacapai. Tantu tu bapulang ka urang banyak. Sabab ma nan tinggi anggota DPR jo rakyat? Tinggi rakyat. Jadi, bisa nyo naiak ka ateh kalau dipiliah dek rakyat. Lah bara kali ambo sajak dari Situjuah Gadang, Situjuah Batua, Situjuah Banda Dalam, tamasuak Lareh Sago Laban. Iya kan? Itu inyo nan mamfasilitasi wirid ko. Dan channelnyo tinggi, bisa dapek ambo dinyo. Ha, jadi urang channel tinggi ko ndak baa dipiliah-piliah ko. Walaupun kampanye ndak buliah, ko manuruik ambo, mancaliak contoh ka nan sudah, mancaliak tuah ka nan manang. Ibu alah pai ka Danau Singkarak? Alah, lai dapek pantunnyo? Lah salamo ko iduik ndak tahu pantunnyo tu. Bialah pai ka sinan. Ambo tunjuak lai ambo. Taganang aia Danau Singkarak. Bacolah. Iliran Batang Ombilin. Dek lai ado nan di awak, jan mancaliak ka urang lain. Tu pantun ambo aja, dek ndak tantu. Bisuak jo lupo jo pantun tu ndak? Yang kita hormati Inyiak Wali Nagari, Ketua Bamus, seluruh bapak-bapak pemuka masyarakat, wali jorong, wali nagari se-Kecamatan Lareh Sago Laban kalau datang, mudah-mudahan aman menjalankan tugas, Pak. Ambo doakan ndak ado wali nagari di 50 Kota ko nan masuak pinjaro. Sabab lah banyak lo kini, Pak. Uang nan samiliar tu nyo pakai untuak babini je lai. Ni bapak-bapak dan ibu. Ha. Masuak pinjaro. Tu tamasuak kawan ambo nyo pansiun di PT Kasar, ya kan? Atau jadi wali kari di kampuang. Ha, satahun sajo masuak pinjaro. Ha, lah, eh. Ya kan? Jadi karajo ko nan elok-elok salah. Ibu ado nan jadi wali nagari? Jan dipakai untuak balaki duo pitih tu ndak. Balaki baduo ndak buliah, pitih tapakai. Kalau duo laki balang anak, cayolah. Kalau kami laki-laki, fitrahnyo babini duo. Galaknyo, Bu. Buliah tu, Pak Ustaz? Buliah. Ambo bacoan ayatnyo. Fankihu ma taba lakum minan nisa matsna wa tsulasa wa ruba. Nikahilah olehmu perempuan yang kamu suka kepadanya, dia suka pula kepada kamu. Berapa? Matsna. Matsna tu duo. Wa tsulasa tigo. Jadi kalau ciek tu kurang urang tu. Ya kan? Wa ruba ampek. Galaknyo sadonyo, Pak. Ayat tu alun sudah den baco lai, Pak. Jan galak ka galak. Ado sambuangnyo tu, Ustaz? Ado. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Kalau engkau takuik indak ka adil, ciek se lah kecek. Sia urang Sago Laban ko nan ka adil babini duo? Sadang ciek se bini baduto je. Iya kan? Nah, apo lai tu? Tu nan kaduo, finansial. Atau disabuik jo cash flow. Atau dompet, atau puro, atau pitih. Urang dahulu manyimpan pitih tu di puro. Urang kini di dompet. Ah, isi dompet ko cukuik ndak untuak balanjo bini baduo? Ko paralu diparetongan. Iya kan? Jan dicubo-cubo se dulu. Ado lo pantunnyo. Lai dapek pantunnyo? Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Batusangka, pitih sarik bini baduo, akhianyo lalok di surau tingga. Baa mangko di surau tingga lalok, bini nan tuo mausie, di pitih ndak ado lai. Bini nan mudo mausie. Ah, katonyo, ko ayam ang ndak batalua ka ado lai, bakirok lah ang lah. Nyo mangangkang ang siko lai. Ah, ka lalok ka rumah dunsanak, ndak lo pernah mambantu dunsanak dulu doh. Iya kan? Ah, ka pai ka surau nan lai baunyi, awak ndak pandai azan, ndak pandai jadi imam. Karajo bampok sajo. Iya kan? Ah, tapaso lalok di surau tingga. Baitu sajo di suduik, ya. Akhianyo sarawa lapang, badan kuruih, awak mati. Jadi kalau saketek, jadi jan duo lo bini lah, mah. Iya kan? Ciek dah lah. Di den lah mati, indak jadi ganti, lah mati. Iya kan? Iko ado jo bini, rumah bini je. Lah, lamo pamandangan ibu. Iya kan? Tapi kok nyo cubo jo, bialah nak cubo. Itu kapalonyo nan ka tatunggiak ka bawah, tanyo caliak lah. Iya kan? Bu. Tapi ibu ambo agiah pilihan yo. Ado ampek curito nan ka ambo curitoan. Partamo, istri Nabi Nuh. Kiro-kiro istri Nabi Nuh ko kan suaminyo Nabi, Pak. Masuak sarugo ndak istrinyo? Iyo atau ndak? Indak. Ah, barati ibu lah mambaco sejarahnyo. Jadi, biar suami awak tu nabi, kalau istri tu kafir, masuak narako. Sabananyo Nabi Nuh ndak amuah mancaraian istrinyo ko doh, Pak. Karano baribu tahun iduik, baratuih tahun. Sabab umuanyo panjang. Kalau umuanyo panjang tu, istrinyo panjang lo umuanyo. Nabi Nuh tu 1050 tahun. Diangkek jadi nabi umua 50. Bara tahun badakwah tu? 1000. Tapi bininyo ndak tapatuah doh, Pak. Bukan ndak diaja, tapi ndak makan ajaran. Iya kan? Kutiko aia lah gadang, banjir lah naiak, kapa lah salasai dibuek, Diak, kito lah lamo barumah tanggo, Diak. Kalau indak ka ikuik agamo, uda indak lah. Tapi urang barumah tanggo ko salapiak sakatiduaran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang di pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Naiaklah ka ateh kapa ko, Diak, ndak sampai ati uda mancaliak adinda tenggelam beko dalam banjir. Lai tahu ibu a jawek bininyo? Eh, Nuh, ang kok ka bakirok jo kapa buruak ang tu, pai se lah. Nan aden jan ang ajak lo ka ateh lai. Banyak gunuang nan ka den panjek tu. Iya kan? Tapi Nabi Nuh manangis, "Istriku, keluargaku, ya Allah." "Iyo," kecek Allah, "ambo tahu. Tetapi dia sudah durhaka kepadamu, dia tidak akan terlepas dari azab." Ibu-ibu zaman kini ko dilatakan adolah nabi di zaman awak ko. Dapek suami ibu nyo carian dek ayah nabi. Bangga ndak? Bangga. Ketua Bamus tu laki lah gadang ati. Ya kan? Apo lai jadi nabi. Bu, suami ibu lah pakai baju saragam lah. Kemudian turun naiak kantua pakai map tu lah, pakai stempel lo je. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi ketua Bamus je. Katonyo begini. Ado raso bangga suami awak tapakai di tengah masyarakat. Ndak urang sembarang urang suami awak tu. Khairun nas man yanfa'un nas. Sebaik-baik manusia bermanfaat bagi manusia lain. Ini rasul suaminya, dia tidak bangga, Pak. Ya kan? Ah, jadi di dunia ko, ndak dapek bakandak awak iduik ko. Kok dapek di Nabi Nuh tu istri jo anaknyo kan patuah andaknyo. Iya kan? Tapi istri dan anaknya ndak mau ikut dia. Nah, lai patuah anak Pak Jokowi nyo ang jadi wakil presiden nyo jadi ya. Ha, tu yo patuah nyo ya. Tu, Pak. Ini, Pak. Ya kan? Patuah anaknyo. Ya. Ya. Calon ya. Waang jadi calon wakil, ha, presiden. Hebatnyo anak Pak Jokowi leh. Pado anak Nabi, anak Nabi. Bu, lai ndak tagantuak? Sudah tu ado namonyo Abu Lahab. Iko samalang-malang umaik iduik di bumi ko. Bab itu, jo bini-bini masuak narako. Awak masuak narako, bini masuak narako. Di ma Pak Ustaz tahu? Bacolah ayatnyo. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahab. Wa imra'atuhu. Ini dia, istrinya. Menyandang kayu api untuk menyalakan neraka itu. Fi jidiha hablum min masad. Itulah samalang-malang urang suami istri masuak narako. Lah bara contohnyo? Duo. Ado nan katigo, Siti Aisyah, istri Fir'aun. Istri Fir'aun tu dek patuahnyo ka suami, Bu, dibuekan rumah dek Allah di dalam sarugo, rumah nan sarancak-rancaknyo. Jadi, ibu tirulah istri, elok-elok patuah ka suami. Kan? Ko nan bapakaian ati ayam ko, ibu-ibu ko. Kapalo julo-julo atau majelis taklim? Ha? Oh, wirid Yasin, kecek ambo kapalo julo-julo. Ha, patuah se ka suami yo, Bu. Tiru Ibu Aisyah. Nyo buekan dek Allah rumah rancak di sarugo. Apo patuahnyo Ibu Aisyah tu ka suaminyo? Padahal suaminyo kapia mah. Taruih tiok pagi, kalau nyo ka mamasak, nyo tanyo lu, "Da Fir, a nan ka lamak samba ari kini, Da Fir?" Ah, co itu ibu istri Fir'aun. Ibu lai co itu ka suami? Ah, alhamdulillah. Kalau di kampuang ambo di Baso, ndak banyak urang nan co itu tu. Batanyo lakinyo, "A samba awak pagi ko?" "Ah, caliak salah di bawah tuduang tu, bara nan udah maagiah pitihnyo." Nah, itu masuak narako istri nan model itu. Ya kan? Sumbang sajo jaweknyo. Kaum muslimin, ado nan kaampek, Nabi Ibrahim. Itu dari baliau jo bini baliau sampai cucu-cucunyo ka Nabi Muhammad masuak sarugo. A ma ibu piliah, sarupo Nabi Nuh, sarupo Abu Lahab, sarupo Fir'aun, sarupo Nabi Ibrahim? Tapi nyo babini duo. Ibu lah mangecek mamiliah Nabi Ibrahim. Lai talok dek ibu, lai talok dek ibu, sarupo Nabi Ibrahim. Kan? Alah, ha? Ya, supaya jelas ya, saya bukan menjebak. Nabi Ibrahim tu nikah jo Siti Sarah sajak umua 25, lah sampai umua baliau 100. Alah bara lamonyo tu? Lah 75 tahun, Pak. Tapi ndak dapek anak. Iya kan? Lah 75 tahun. Awak nan datang kini ko, ambo raso alun ado nan umua pernikahan 75 tahun. 50 tahun se antah ado nan alah antah alun. Alun lai kan? 50 tahun sudah nikah, lai iduik jo kaduonyo. Mungkin ndak ado kini ko doh. Sabab kalau ambo jumlahan umua, kalau awak banikah umua 25, 50 tahun sudah nikah, ya kan, kok lai 25 banikah tu, ah. Itulah 50 tahun sudah nikah. Lah 50, tapi sahari tu nyo, labiah-labiah urang kini. Nikah umua 37, umua 40, banyak urang kini co itu. Awak SD baru anak SD baru mati. Ya kan? Nah. Ambo umua 55 dulu, tu lah salasai ambo minantu kalimonyo. Karano capek babini. Ya kan? Kini ado urang umua lah 69, angok lah sasak, lutuik lah sakik, anak ado jo SMP. Tu dek lamo babini. Iya kan? Jadi, tamanuang-manuanglah Nabi Ibrahim ko sudah mandi sore. Iya kan? Nyo dakek di Siti Sarah, nyo uruik. Nah, jadi ibu kalau basuo, suami tamanuang-manuang, jan dipadia se. Dakek inyo. A kato Siti Sarah, "Daim, dima gajah manyubarang, Daim? Ambo caliak karuah aia di muaro." Tu kiro-kiro kok jo bahaso Minang. A nan Daim pikian, mangko muram durja wajahnya. Begitu Mak Sarah, kito lah gaek-gaek, kito ndak dapek anak. Ambo ingin dapek anak agak sorang jadi laki-laki, nyo angkek dek Allah jadi rasul pangganti ambo. Ai, Ibu Sarah, kalau tamanuang sudah tu. Baa mangko tamanuang, kecek Nabi Ibrahim. Iyo ndak mungkin rasonyo lai. Bab itu, ambo lah lamo kropos, monopos. Tapi ambo caliak Daim, urang gaek sarupo Daim sehat ko, babini jo nan mudo baranak jo. Bialah ambo korban untuak Daim. Korban a? Korban parasaan. Kalau minum madu manih Daim, pi kok dimadu, pahik. Tapi untuk cintaku padamu, engkau ingin mendapat anak seorang rasul, saya akan berkorban untuk kakanda. Ambo cari ndak urang lain ka bini Uda. Sia? Anu apo dulu, anak angkek awak. Si Ajir, iyo, nyo lah gadih gadang rancak kini taat. Bialah ambo lamarkan. Pailah Siti Sarah malamar. Siti Ajir ko tingga di Mesir. Anyo lamar jo bahaso Mesir, ndak dapek dek ambo. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Iya kan? Barantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun baniaik iyo dalam ati sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Ajir, mau ndak kamu mandampingi ayah angkatmu untuk istri kedua? Baitu saketek Siti Ajir tu. Kalau co itu anak ibu gadih ka dinikahan, tando amuah nyo. Tapi kalau manangih nyo, tando ndak amuah, jan dipaso. Itu keceknyo. Ya kan? Nyo baleh pantun Ibu Sarah ko di Siti Ajir, lai dapek dek ibu? Di den ndak lo dapek nyo bahaso Mesir. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana kakak manembak, manembak indak jo peluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo. Saya bersedia mendampingi ayah angkat saya jadi istri kedua. Lai ndak baa di kakak, ndak baa doh ambo bakorban untuak inyo. Ya kan? Ha, itu nan ka ibu tiru. Ndak ditagah laki babini je deh tu. Kan tambah ringan karajo awak tu. Nan biaso awak sorang sajo paloso. Ya kan? Aku ado je lah. Bagati. Bagati tu tanyo urang Piaman. Bagati. Tu tanyo urang Piaman. Nah, tapi catatannya, Pak, lah 75 tahun. Bapak 75 hari lah bini. Jan. 75 tahun alun dapek anak, tu ndak baa babini je. Ya kan? Iko 7 bulan baru lah bini aja. Nah, Jadi, kaum muslimin, akhirnya Siti Hajar ini melahirkan anak diberi nama Ismail. Siti Sarah tadi kan sabar, yo, Bu. Kecek ibu tadi, kalau dimadu, beliau ndak paik tu, tapi pengabdian kepada suami. Kesabaran beliau itu berbuah. Apa buahnya? Innallaha ma'as sabirin. Sudah tu ada. Wa basyiris sabirin. Allah beserta orang yang sabar, beri kabar gembira lah orang sabar. Apa kabar gembira? Di baliakan wajah Ibu Sarah tu, sarupo anak ambo baumua 19. Ado ndak anak gadih umua 19 datang? Ambo itu bantuak Ibu Sarah tu, Lit, tapi umuanyo lah 200 tahun. Kalau nyo mudo baliak tu datang haid baliak. Atau suburnyo, bargaul Nabi Ibrahim jo nyo. Baranak dapek anak Ishak Nabi jo. Ishak tu baranak dapek anak Yakub. Yakub tu baranak dapek anak Yusuf. Terus Zulkifli, Zakaria, Yahya, Sulaiman, Daud, ya kan, Ilyas, Ilyasa, sampai Musa, Harun, Isa alaihissalam. Itu dengan anak Ishak. Anak Ismail ndak ada yang jadi nabi, tapi cucunya beberapa ribu tahun kemudian jadi nabi. Itulah dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk surga ndak sadonyo itu? Iya. Jadi nan kito ambiak maniru Nabi Ibrahim ko, mudah-mudahan kito sakeluarga masuk surga. Ndak babini duo nyo dapek. Babini duo buliah kalau pitih. Nabi Ibrahim tu cukuik pitihnyo, Ustaz? Cuy, kito caliak. Bakorban tiok ari rayo haji, 1000 ikua kambiang. 100 ikua jawi. Cubo bayangkan, ado Ibrahim di Lareh Lago Salapan ko? Iya kan? Nan bakorban 100 ikua jawi? Ndak ado. Iya kan? Tapi alhamdulillah, anak ambo Datuak Pangeran, bininyo ciek, nyo kecek tadi. Anak ciek, nan banyak dinyo ayam. Itu. Ha, ayam. Beko antah lai ka nyo agiah talua ko antah lah. Ka pulang, pulang. Lai ko lah nyo agiah talua. Jawab ayamnyo indak lah talua jadi. Iya kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu sekadar pembukaan untuk menghangatkan suasana. Kita ndak dilarang berpoligami, Pak. Tapi semuanya harus punya persyaratan yang cukup. Sebab akan dipertanggungjawabkan di akhirat. Kalau kahandak nafsu, Pak, nafsu ko tampek bertengger iblis. Iblis ingin kita hancur lebur. Ingin iblis itu kita menemaninya di neraka. Itu program iblis. Untuk itu, tetaplah ketika kita semua, apa yang akan kita kerjakan penuh perhitungan yang matang, agar kita tidak terjebak dalam lingkaran setan. Ambo taruihkan pitaruah dari Datuak Pangeran nan Putiah tadi. Kito ka baralek gadang, jo doa tadi lah ambo baco lai baaminan. Nah, kito ndak ingin nagari awak ko bagaduah sudah pemilu tu. Ambo nan takuik ciek, Bu. Sampai kini ado urang sumando mamak rumah. Nan disabuik sumando, iya kan? Kan urang tu babini ka sinan, ado kakaknyo atau adiaknyo laki-laki dek nan padusi tu, kan mamak rumah namonyo. Partainyo lain. Iya kan? Partai mamak rumah koa, partai sumando koa. Mereka itu sama mencari massa. Iya kan? Akhirnyo, mamak rumah nan tapiliah, sumando andaknyo sapo-sapo mak rumah juo batahun-tahun. Adiak urang dipakai juo kan kurang aja tu. Adiak urang katuju juo dah, Pak. Iya kan? Mamak rumah ndak lain ndak ado urang di Batu Payuang ko cak itu. Ha, ndak, mudah-mudahan indak. Ini kaum muslimin, kita umat Islam sangat besar dosanya. Karena orang Islam dilarang memutuskan silaturahim. Yang disuruh menyambungkan. Kalau diputus silaturahim, apa resikonya? Kata Rasulullah dalam hadis, "Itsnani min ummati." Ada dua golongan dari umatku, la yanzuru ilaihima yaumal qiyamah. Dia tidak akan dilihat dua golongan itu oleh Allah di hari kiamat. Wala yukallimunallah, Allah ndak akan mengajaknya bicara. Siapa orang itu? Qati'ur rahmi, nan mamutuihkan silaturahim, wa jarus su'i, urang nan jahek jo tetangga. Ya kan? Jadi usahokan sajo lah maminum aia tu sorang-sorang, mancaliak se ka ambo. Kalau ibu-ibu malengah-lengah mancaliak ka nan lain, ambo assalamualaikum sajo lai. Tandonyo ambo ndak diparatian mangecek. Ambo lah gaek. Dia kan pai buati. Mandatangan ambo kamari ko ndak mudah kini lai doh. Nyo lah viral. Iya kan? Lai tahu ibu, jadwal ambo ko lah baisi sampai bulan Mei. Iya kan? Sampai bulan Mei tahun 2024, alun tantu ambo ka iduik lai tu doh. Ah, tapi jadwal ko lah sabitu. Iya kan? Jadi kutiko ambo mangecek ko jan malengah-lengah. Mancaliak se ka ambo taruih. Jan maota kiri ka kanan, jan lalok dan jan maisok. Ya kan? Nah, jan basanda-sanda ka dindiang, mudah mato talalok dinyo. Ganggaman pungguang di dindiang. Ya kan? Nyo tigo bisikan iblis di musajik ko, kalau lah mulai ustaz mangaji. Ah, kecek iblis, kalau lah mulai ustaz tu mangaji beko, cari tampek basanda nan agak tagok. Ya kan? Buliah mato mudah lalok. Kalau ndak amuah mato lalok, cari kawan suok kida tampek maota. Kalau lamo na ustaz tu mangaji beko, ansua-ansua duduak dakek pintu. Ya kan, kicuah se ustaz tu, awak pulang. Nah, itu bisikan iblis di dalam. Nah, ini kita waspadai ini. Nah, kita lanjut. Ya kan? Saya tidak akan bicara politik, tapi bicara Al-Quran. Kalau ingin sukses jadi anggota DPR, ingin sukses jadi wali kota, ingin sukses jadi bupati, ingin sukses jadi gubernur, ingin sukses jadi perdana menteri, ingin sukses jadi presiden, tirulah Nabi Sulaiman. Sabab Nabi Sulaiman tu duo dapek jabatan diagiah Allah, jadi nabi ciek, jadi rajo ciek. Rajo tu samo jo presiden. Nah, kito simak iko yo, Pak. Mungkin Apak bisuak ado nan kasato mancalonkan diri untuak jadi calon bupati 50 Kota. Iya kan? Sia nan ka ditiru tadi? Nabi Sulaiman. Apak ndak mangecek doh, a mangko auih doh. Sadang ambo nan mangecek ndak minum lah. Iko mandanga se nyo auih lo. Tapi silakan. Ambo suruah nah lah ciek lo, ah. Jan ragu-ragu minum, eh. Tali kaia panjang sambilan. Urang mangaia ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Minum aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan diabihan kasadonyo. Ya kan? Tinggaan untuak us. Minumlah, makanlah. Nabi Sulaiman tu, Ibu, ba mangko pantas ditiru, karano inyo dicontohkan sebagai raja yang akan kita tiru di dalam Al-Quran. Nabi Sulaiman banyak badunsanak, tapi kutiko ketek lah nampak cadiaknyo. Ya kan? Jadi, Nabi Daud mampasalasaikan pakaro, masuak kabau urang ka dalam kabun, nyo makan tanaman. Ya kan? Kalau kabau makan tanaman, Pak, itu ndak tacabuik ureknyo doh. Karano gigi kabau tu sabalah ka bawah sajo, tapi tajam. Sabalah ka ateh ndak ado. Alah, Ibu mancubo mancaliak. Ah, caliaklah. Ndak ado gigi kabau sabalah ka ateh tu. Sabalah ka bawah sajo, tapi tajam. Tungkonyo ndak makan kacang tojin. Ya kan? Nyo rumpuik sajo. Jadi, kalau inyo makan tanaman awak, Putuih. Indak tacabuik. Tapi kalau kudo makan tanaman, tacabuik. Gigi kudo ko ateh bawah nyo maangguak. Ah, tacabuik deh. Jadi, kalau tacabuik jaguang awak, tu tandonyo kudo maambiak. Kalau daunnyo se putuih, tu tando kabau jo jawi. Kalau buahnyo nan ilang, jan kabau jo jawi tu, apo tu, duh? Itu urang nan maambiak. Ini, bapak-bapak. Ya. Ya kan? Jadi, urang ko daunnyo ndak paralu dinyo doh. Nyo buahnyo dinyo. Ayo cadiak ayo urang ko dari kabau, Pak. Yo, kabau daun sajo. Jadi, setelah beberapa kali sidang, ya kan, diputuskanlah suatu hari sidang tu, Nabi Sulaiman pai jo ayahnyo Nabi Daud ko. Kato urang gaek di kampuang ambo, kalau anak ko acok ingin pai jo induaknyo, itu pusa-pusa kapalonyo sabalah suok. Kalau ado anak ingin pai jo ayahnyo kama pai, tu pusa kapalonyo sabalah kida. Kalau inyo gadang salero, tu pusa-pusa di paruik. Asa contohnyo, ambo pusa-pusa di paruik, Pak. Pagi tadi makan lontong di dakek kantua DPR, teh talua sagaleh, atau nasi soto, tambah lo jo goreng pisang. Mangko ambo makan goreng pisang nan dibuek urang tu, pisang nan lah masak, nan lah manih. Iya kan? Ha, sudah tu, pai lalu ka rumah oleh-oleh ka Kubang, Kubang Badak. Kubang, eh? Kubang Gajah. Setuju? Mano gadang gajah jo badak? Ya kan? Ha, lalu, tu nyo japuik di Jimmy. Ah, lah makan lo dipangek situ. Situju. Ah, samba talua barendo, salaweh niru talua tu. Ah, tambah jo gulai cancang. Tibo siko, ruponyo urang Batu Payuang ko nan padusi, iyo bundo kanduang bana. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Nyo lambiak bareh di heler, diindang di tampi tareh, dipiliah atah ciek-ciek. Padinyo sipuluik Tambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang ndak baratah, ditampi ndak badadak, masiak dek ambun tangah malam, kariang dek paneh tangah ari. Lah sudah bareh ditumbuak, dibasuah jo aia pandan, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Antah bara lamonyo bundo kanduang mamasak tadi, ado pangek ikan, ado talua sudah babuih bagoreng baliak, ado goreng baluik jo jariang, ado gulai jariang, kemudian ado anyang pucuak kalikik, iya kan, karambianyo barandang. Abih di ambo satangah sia. Lamak bana. Oh, ya Allah, masuaklah bundo-bundo nan mamasak ko ka dalam sarugo, ya Allah. Sabananyo mangko antusias nan ibu mamasak, nan ka dijamu kan ustaz tu kan. Anak lain-lain sato makan siko, ah, itulah salodang tabao di upia situ. Ya kan? Kalau indak ustaz nan ka ibu undang, lai ka tanak ibu sarupo itu. Lai tadanga dek Pak tu. Dek ambo kamari batuka lo salero Pak. Banyak kegunaannyo ustaz tu. Nah, sakali lai, ya Allah, masuakkanlah ibu-ibu ko ka sarugo. Ya Allah, nan mancari pambali samba tu lakinyo, ya Allah. Masuakkanlah lakinyo ka sarugo, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Namun ndak sabia-sabia doh, Pak. Apak ambo doa lo masuak sarugo. Mancaliak wajah-wajah apak, apak setia se ka urang rumah sadonyo ko. Amin. Ya. Jadi diputuihlah pakaro, diagiahan kabau ko pangganti tanaman tadi. Urang punyo kabau ndak baa dinyo, sabab nan mamutuihan pakaro ko Nabi. Di urang punyo kabun, gadang atinyo. Tanaman ko bisa jo dirawat baru, tapi panggantiannyo sikua ka Nabi Sulaiman umua 8 tahun baru tu, nyo hadir sinan, baitu matonyo. Sudah tu nyo bituan tangannyo, "Ayah, maafkan ananda ayah. Saya tadi sudah bertukar pendapat dengan bapak yang punya kerbau ini. Kabaunyo ko sadang hamil, badannyo gadang gapuak. Kalau diagiahan se kabau hamil ko pangganti, itu ndak tapek keputusan ayah. Maaf ya, ambo 8 tahun mah. Iko samo jo manembak pipik jo mariam keputusan ayah. Indak ka basuo jo bulu-bulunyo ko doh ya, ko dirugian urang punyo kabau. Manuruik ambo, diagiahan kabau ko dulu ka urang punyo kabun, lah lahia anak kabau, lah carai manyusu, anaknyo pangganti tanaman, induaknyo babaliak ka nan punyo." Baitu sakecek Nabi Daud. Iko anak cerdas. Kok Daud nan kini tu hanyo lalah anaknyo ko jo kabek pinggang. Iyo kan? Ado nyaleh rajo, nabi yang nasihat elok den di muko urang rami. Jadi ayahnya berpikir ke depan. Orang manyabuik namonyo visioner. Iya kan? Ha. Nampak dinyo baso anaknyo ko cadiak. Batua Pak Hakim, Bapak Jaksa, Bapak Menteri, usulan anak ambo, batua bana Tuanku. Itu sadang di tangah tulang pungguang, sadang tapek pasang bola, pukua 12 matoari, bak jangguik pulang ka daguak. Ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, pacar dicari bini dapek. Itu tapek nah pandapek anak Tuanku. Iya kan? Ndak berang Nabi Daud ka anaknyo doh, Pak. Kok Daud di sago alamannyo, lah nyo piuah muncuang anak ko. Iya kan? Ah, ini dia. Iya kan? Jadi Nabi Daud ko umuanyo panjang, tapi badan lah lamah. Barek bakisa ka nan ringan, jauah bapindah ka nan dakek. Karano rajo ko turun-tamurun, kalau presiden dipiliah. Alah tantu dibuek presiden ka dibuek piliah bisuak. Kalau indak jo, tantu tu randah nan tene. Ya kan? Lai jaleh dapek nan ka Pak piliah. Ambo ndak ka mangecek sia-sia doh. Lai jaleh. Alah mah. Bapak Ibu yang terhormat, karano rajo turun-temurun, anak ambo kan banyak, wah, kecek Nabi Daud. Kok maningga ambo, nan ka manggantian ambo jadi rajo Sulaiman. Iko nampaknyo nan agak cadiak dari nan banyak. Bukan ambo mangecek nan lain pandai, tapi ini banyak kelebihannya, anak ini pintar. Akhirnya dalam usia muda, umur 22 tahun, Nabi Sulaiman menggantikan ayahnya jadi raja. Memang hebatnyo, Bu. Ah, hebatnyo, nan nyo rekrut manjadi tantara, Pak, ndak urang sajo. Di awak kini kan urang sajo tantara banyak. Nabi Sulaiman ndak. Untuk angkatan udara, nyo rekrut buruang. Ah, itu nan ditreningkan, itu nan dilatih, itu nan disekolahkan. Sabab nyo mangarati bahaso buruang. Tu ko mudah jadinyo. Ha. Awak dek ndak mangarati bahaso buruang, a bakuruang-kuruang murai batu tu di rumah. A babunyi buruang tu gadang ati batua. Padonyo manyumpah awak tu. Aden nan kuruang dalam sangkak, bini den di ateh kayu. Kok waang dipindahan jo bini ang, ndak buliah babaua ba panganang. Nan ka mati jo lah capek ang kuruang-kuruang. Itu. Tapi kalau ado apak nan manguruang-nguruang buruang, murai batu ko, sudah mangaji ko lah pen sajo lah. Padonyo sumpah yo, Pak, siang malam. Jadi, angkatan laut diangkek dek Nabi Sulaiman jin. Jadi, angkatan darat manusia. Fahum yuzaun. Karena bijaksananya orang yang menggembalakan angkatan ini, walaupun berbeda makhluk, tapi semuanya bersatu. Nah, di awak urang tu sadonyo, Pak, indak tentara lah cakak jo polisi, indak Brimob jo PN. Nah, urang sado tu, karano urang Kualo ndak pandai. Kalau urang Kualo pandai, kandang Sakandang kambiang jo harimau, ndak cakak. Iya kan? Itu. Iya kan? Suatu kali Nabi Sulaiman upacara pagi-pagi, ado angkatan udara nan tak datang, namonyo buruang hudhud. Iya kan? Berang Nabi Sulaiman. "La aral hudhuda." Ke mana hudhud ini? Dia tidak disiplin. "La u'adzibannahu," nanti akan saya azab dia dengan disiplin yang keras. "Au la azbahannahu," kalau perlu saya sembelih. Lah sudah upacara, tibo buruang hudhud. Indak lo pakai baju dinas. Iya kan, nyo imbau Nabi Sulaiman ka kantua. "Kamu sebagai atasan jenderal, marsekal, tapi ndak disiplin. Kalau awak jadi kapalo ko mairik parang jo barani, mairik karajo jo usaho. Indak tungkek mambawa rabah." Galak se buruang hudhud. Kenapa kamu ketawa? "Tuan, Tuan dek manusia sarupo ambo lo, tantu ado sifat lupo. Tuan lupo ruponyo. Ambo kan lah dimutasikan, ko mutasi ambo. Manjadi kapalo intel kini. Kapalo intel ndak wajib upacara. Indak pakai baju dinas. Kalau baju dinas tu tahu jo urang. Ha, tu ko pakai baju preman, ndak ambo nan salah doh, Tuan nan lupo je. Tu lah berang se ka ambo je." Ah, lansuang Nabi Sulaiman minta maaf. Acu itu rajo nan bijaksana. Tahu lo nyo salah. Ya kan? Jadi bisa saja raja lupa. Betul lo, Bapak. Istri kito ko, kalau kito ado manyuruah bali dinyo di pasa, lupo nyo, jan diberangan. Ya kan? Bialah udah pai kok lupo. Bab itu, baruntuang awak bini palupo ko, Pak. Bab itu, ambo anak ambo nan nomor duo dulu sonsang, Pak. Kapalonyo tarakhir lahir tasapik lihia, Pak. Lah 10 minik lua nyo manangih. Nyo imbau ambo di bidan ka dalam, "Ristawardi, masuaklah." Ambo alun ustad kutiko tu lai. Jadi ustad tahun 84, anak ambo tu lahia tahun 80. Minta maaf urang rumah tu. Ambulan ka dilarian ka Padang, ndak ado. Iya kan? Ah, tapaso jo lah lahia sonsang. Tapi anak tu kini gadang badannyo. Badagok, pandai mauruik. Iya kan? Agiah maaf den yo Da, sakik bana baranak sonsang ko yo Da, kok mati den. Bagayuik nyo ka bahu ko. Diizinan ambo di bidan ka dalam. Iya kan? 2 tahun sudah tu, anak tu liek lah lupo sajo sakik. Sampai anak limo. Dek urang rumah awak ko palupo, Pak. Iya kan? Sudah baranak tu nyo lupo lo. Baranak tu lagi. Kok ndak palupo lah nyo, ah? Ndak buliah, Pak, mandakek tu. Pai lo dah, nan sakik baranak ko macam. Lai tadanga dek Apak tu. Jan sembarang berang se ka bini. Iya kan? Eloknyo palupo. Jadi, suatu kali Nabi Sulaiman ko malaksanakan baris berbaris dengan tentaranya. Sebanyak itu jalan yang akan ditempuh, ada di suatu jalan basarang samuik sinan, jutaan samuik, bajuta-juta samuik sinan. Mandanga sipatu Nabi Sulaiman jo tantaranyo ko lah barantam-rantam dalam tanah, kalua rajo samuik ko bapidato. Naiaknyo ka ateh mimbar samuik lo. A katonyo, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." Wahai saudara-saudaraku semut-semut yang banyak, masuklah ke dalam sarangmu jauh-jauh ke bawah. "La yahtimannakum Sulaiman wa junuduh wa hum la yash'urun." Sebentar lagi Sulaiman dengan tentaranya akan sampai di sini. Sepatunya sepatu besi. Biasanya orang-orang besar ini ndak memandang orang kecil. Beko tapijak awak di patu basinyo, mati awak sadonyo, manyuruaklah ke dalam tanah. Karena biasanya yang besar akan malanyau nan ketek sajo. Ah, Nabi Sulaiman mangarati bahaso samuik, Pak. Baa nyo mandanga samuik manyindia nyo tu, fatabassama dhahikan, tersenyum dia. Setelah tersenyum, dia berdoa. Apa doanya? "Rabbi auzi'ni." Beri saya kesempatan, ya Allah. "An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya," untuk mensyukuri segala nikmat Engkau, ya Allah. Kalau Sulaiman nan kini tu, disindia dek samuik pado itu, nyo siram samuik ko jo minyak tanah. Iko awak ketek muncuang padiah lo gitu. Tapi Nabi Sulaiman, jangankan manusia, semut dihargainya. Ya kan? Ako dek kawan nyo lanyau se urang Malayu di pulau anu, namo dio Tam? Ya kan? Ndak samuik tingga sinan tu, Pak, urang. Sudah berketurunan bertahun-tahun untuk kepentingan orang asing. Nah, ini, Pak. Ini dapek pantunnyo. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baalah nagari awak lai kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Kama awak ka mangadu barubek lai? Dokter tu bana nan lah damam. Kito doakan dokter ko capek mati. Nyo ndak maubek urang sakik lai dah. Lai nyo nan diarak panyakik. Lai sehat tu ibu-ibu? Bu? Lai bisa jo mandanga ceramah? Kito taruihan saketek lai di. Jadi, ndak jadi jalan tu ditampuah dek tantara Nabi Sulaiman doh. Nyo haragoi, jadi apak kok jadi bupati bisuak? Iya kan? Jan dilanyau se urang 50 Kota ko. Nan mamiliah awak jadi bupati tu inyo. Rakyat banyak tu, tu kok bisa awak naiak. Iya kan? Pernah bupati 50 Kota ko, Pak, ndak ambo sabuikan urangnyo doh. Wirid BKMT lah diizinkan di laman kantua bupati. Itu skopnyo Sumatera Barat. Akhianyo lah katibo di hari H, ndak jadi, ndak dapek. Kalang kabuik nan baceramah ambo. Sudah nan katibo ndak tapiliah lai, Pak. Baitu sajo. Iya kan? Kok ka barandai urang sinan, nyo larang ndak baa. Ko BKMT. Nah, ini bapak-bapak. Jadi, iyo kecek manusia, kecek Allah, "Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahustaghna." Manusia tu kalau lah tampai di puncak atehnyo, manuruik ukuran inyo, timbul kesombongan. Aden sadang bakuaso je. Ndak tahu nyo doh naiak pangguang tu 5 tahun, sudah tu turun pangguang. Kalau elok-elok sajo tu, nyo piliah urang lain. Urang wirid lah diizinan, dicabuik izin baliak. Tu bupati 50 Kota, Pak. Iya kan? BKMT tu skopnyo Sumatera Barat. Ini bapak-bapak. Namonyo ndak basabuik, kalau disabuik gunjiang. Entah tahu apa, entah indak, jaleh. Tapi itu bukan saya buat-buat. Kalang kabuik panitia kama tampek ko ka dipindah. Pak, ciek kabupaten se wirid BKMT tu, Pak, tu Batusangka, cok, maundang ambo tu. Itu ribuan jamaah, apalagi provinsi. Bayangkan ya, Pak, tu bara banyak jamaah. Ya kan? Kalau ndak maaf, urang tu di akhirat nyo dituntuik nanti. Jadi ndak murah jadi pemimpin ko. Jan tiru Firaun, tirulah Nabi Sulaiman. Jadi nyo tanyo buruang hudhud tadi, "Kama engkau sabananyo?" Ya kan? "Ambo pai manyalidiki ka nagari urang, tapi ambo kalah intel. A nan engkau caliak, ado di Sabak, urang padusi jadi rajo. Rakyatnyo PAD-nyo tinggi, masyarakatnyo sejahtera. Iya kan? Nan mangagumkan ambo, rajo padusi tu ndak tangguang rancaknyo doh, Tuanku. Rancak, Tuanku. Bang, kok itu keceknyo ka Nabi Sulaiman, buruang hudhud tu, lai tahu ibu? Nabi Sulaiman ko masih bujang. Iya kan? Merah muko Nabi Sulaiman, malu. Manga urang rancak, nah, curito gitu. Di nagari ko banyak jo nan babobot lah curito. Jan dipotong kecek ambo lo, Tuanku. Ambo curito nan babobot. Memang, raja itu rakyatnya makmur, negerinya sejahtera, tapi nyo manyambah matoari, Tuanku. Ah, tu berbobot. Bana rancak. Kito anjurkan inyo masuak Islam. Tapi ambo kurang picayo, lai ndak maota se engkau ko, cek Nabi Sulaiman. Agiahlah ambo karajo, cek. Dibuek surek dek Nabi Sulaiman, salasai surek ko, katonyo, "Idhhab bi kitabi haza, bawalah surat ini, letakkan di atas meja kerjanya, sebelum dia baca, jangan engkau kembali ke sini." Nyo caliak se di buruang hudhud tu dari ateh kayu. Kiro ratu padusi ko ka istirahat siang hari, nampak dinyo surek. Takajuik nyo, Pak. Sabanta mukonyo merah, sabanta pucek, sabanta merah, sabanta pucek. Ndak jadi nyo istirahat, nyo ka bawah baliak. Rupo menteri-menterinyo alun pulang lai. Kito rapek mandadak. Bab itu, Tuanku, ambo dapek surek ko. Dari sia? Min Sulaiman, dari Raja Sulaiman Palestina. Iya kan? "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Surat ini diawali dengan, apo bismillah tu, Tuanku, kecek menteri ko? Ikolah Tuhan nan sabananyo, cek. Jadi, ambo yakin Sulaiman ko bukan sekadar raja, tapi dia nabi. Tuhan awak kan matoari, Tuanku. Itu hanyo ambo sekadar menghormati leluhur. Tapi ambo kurang pas baso matoari ko Tuhan. Bab itu, malam nyo ilang. Nyo siang se mangawani awak, malam pas awak maiduik lampu je. Kalau Tuhan tu nyo temani awak taruih je. Isi sureknyo, awak nyo suruah masuak Islam. Bagabuang jo inyo. Kita punya senjata yang cukup, amunisi yang banyak. Logistik kita penuh dengan makanan. Kita perangi Sulaiman itu. Negeri kita kan negeri berdaulat pula. Ambo suko parang, kecek Rajo Padusi ko. Pi kok lai manang. Kalau kalah, nagari awak dijajah. Padusi-padusi diperkosa. Sumber-sumber minyak kita diambil. Jadi, baa? Pailah kalian sinan dulu, bawa ameh sakilo. Agiah ka inyo. Sudah tu kalian nan laki-laki pakai baju padusi, nan padusi pakai baju. Kalau takok dinyo beko nan ma nan laki-laki, nan ma nan padusi, iyo nabinyo. Kalau nyo tulak ameh nan sakilo ko, barati nabinyo. Bab itu, nabi ndak amuah disogok. Jadi kini baa mangko sogok mangogok ko mulus, nyo ndak ado nan nabi urang kini ko, ciek je lah. Nan tak amuah disogok tu nah. Kalau ndak nyo, kalau nyo tarimo ameh ko beko, barati ndak nabi nyo tu doh, kito parangi nyo. Barangkeklah urang ko, nan padusi pakaian laki-laki, nan laki-laki pakaian padu. Lah tibo dakek istana Nabi Sulaiman. Kato Nabi Sulaiman, "Selamat datang di kerajaan saya. Silakan Anda masuk. Tapi saya ingin menebak ini. Tuan-tuan yang pakai baju perempuan laki-laki kan? Ibu-ibu nan pakai laki-laki ko perempuan kan?" Takok sadonyo. Itu lah nan babaok tu. Ko ameh, Tuanku. Ganti salam bajawek tangan, sisiak lah udang jo kulari manjalo ka tapi pantai, dapek lalumbo jo tanggiri. Siriah galak pinang manari, mananti tamu marampulai, pangka kapalo baso-basi. Dek kito jolong basuo, batamu iko babaru, ganti salam bajawek tangan, tarimolah hadiah dari rajo kami. Apo? Iko ameh. Bara? Sakilo. Tersenyum Nabi Sulaiman, masuak dulu minum ge awak tu. Masuaklah utusan ko sadonyo ka dalam istana Nabi Sulaiman. Tibo di dalam baitu kasadonyo. Dindiang istana tu intan berlian. Ah, kecek Nabi Sulaiman lai, "Atumiddunani bimalin, lai ka pantas ambo manarimo iko? Nan diagiahan Allah ka ambo labiah banyak dari rajo kalian." Kalian jan tasingguang yo, ambo ndak sombong doh. Ambo tambah ameh ko 10 kilo. Baolah pulang, bagi-bagi ka urang miskin sinan. Ah, pulang urang tu baliak. Baa kecek Ratu Balkis. Dari jauah sajo kami lah takuik dinyo, nan ma nan padusi, nan ma nan laki-laki. Ameh baa? Ndak amuah nyo manarimo doh, Tuanku. Malah nyo tambah 10 kilo, nyo suruah bagi-bagi ka urang miskin. Ayo, indak nabi nyo, indak rajo sajo nyo tu doh. Tapi dia termasuk nabi. Kalau dilawan, kalah awak. Sabab nabi ko dibantu dek Allah. Jadi, baa Tuanku, bialah ambo pai ka sinan manyelidiki dari dakek. Iya kan? Tadanga dek Iblis, Ratu Balkis ko ka pai ka sinan. Capek-capek Iblis ko ka istana Nabi Sulaiman. "Sulaiman," "Iyo," kata Nabi Sulaiman. "Ratu Balkis ka kamari." "Ndeh, ndak tangguang rancaknyo ratu tu doh, Sulaiman, tapi ambo mambana, jan tabali kuciang dalam karuang, Sulaiman, beko. Jan kanai ati ka inyo ndak, walaupun nyo rancak." Bab itu, kakinyo dari lutuik ka bawah babulu sarupo siamang. Nan iko ko iyo tapangaruah Nabi Sulaiman. Jadi, nan namonyo manusia, dek punyo nafsu, bisa dipengaruhi walaupun ndak tersesat. Dipengaruhi. Ndak nyo pikia duo kali Nabi Sulaiman ko, nyo imbau se tukang. Picayonyo jo kecek Iblis ko. "Tukang, siko lah." "A kaba, Tuanku?" "Bisa ndak mambuek jalan dari kaco, tampek lalu Ratu Balkis tu nyo ka kamari? Buek sarupo kaco, pi bantuak aia gadang." Nan kecek Nabi Sulaiman. "Bisa," kecek tukang. Salasai tukang tu, tu nyo imbau jin ifrit. "Jin, siko lah. Tolong aliah istananyo kamari nah. Bisa ndak kau?" Sabalunnyo tibo, istananyo dialiah dari Sabah ka Pales. Itu ndak karajo main-main tu doh. Ado alat berat di situ? Ndak ada. Tapi ini mukjizat. Kecek jin, "Ambo bisa mangkek istana tu kamari, qabla an taquma min maqamik." Sabalun tuanku tagak dari duduak, ambo jamin istana tu tibo. Ya kan? Manunjuak lo urang, ndak jin lai, manusia yang lebih tinggi lo ilmunyo. "Ambo labiah capek dari itu lai, Tuanku." "Bara?" "Sabalun mato tuanku mangarijok." Ah, sabalun itu, ah. Alun mangarijok mato Nabi Sulaiman lai, lah tibo istana Ratu Balkis tu sinan. Nyo pagandiangan tagak istana Nabi Sulaiman. Ah, Ratu Balkis tibo. Ratu Balkis ko ka lalu jalan nan bantuak aia tu, takuiknyo kain roknyo ka basah, nyo angkek ka ateh. Otomatis nampak batihnyo lah itu, sakecek Nabi Sulaiman tu. Ayolah panduto na iblis. Cok paruik padi batihnyo rancak. Nyo kecek ni lilih ko babulu. Ayolah panduto. Iblis galak, takicuah jo engkau. Ratu Balkis ko tahu lo dek batihnyo dicaliak, nyo turunan capek. Itu ndak aia tu doh, Ratu. Itu istana kaca tu mah. Mandanga itu nyo turunan kainnyo baliak. Ha, kok Sulaiman nan kini tu panjang se caliaknyo taruih. Ya kan? Ndak ado nyo ingek. Ah, tu tamanuang-manuang lah Ratu Balkis tu tibo sinan. Bab itu, iko istana den siko. Nabi Sulaiman senyum, bertanya dia, "Hakaza arsyuki? Apakah ini istanamu?" "Ka'annahu huwa," nampaknyo iyo, cubo caliak ka dalamnyo. Nyo iyo istana inyo nan dialiah ka sinan mah. Saat itu langsung dia tersungkur. Dia berdoa, doanya ada dalam Quran surat An-Namlu. "Rabbi inni zalamtu nafsi." Saya sudah menganiaya diri selama ini, ya Allah. Nan ambo sambah matoari, ya Allah. Engkau memberi saya jadi raja, jadi ratu, tapi saya tidak bersyukur. Wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Hari ini saya masuk Islam dengan Sulaiman karena Allah Tuhan semesta. Nah, basahadatnyo sakali, Pak. Masuk Islamnyo. Setelah dia masuk Islam, buruang hudhud tibo. Nyo babisiak ka talingo Nabi Sulaiman, bisiaknyo bisiak Sungai Pua. Tadanga bisiak tu. Kan iyo rancak. Ya kan? Nabi Sulaiman merah lo mukonyo baliak. Nyo babisiak lo ka buruang hudhud. Ado kan ati kan nyo. Kalau kanai ati lamar, salah beko lapeh lo lauak ka ateh kayu. Nyo lamar dek Nabi Sulaiman, Pak. Nyo lamar jo bahaso Ibrani, ndak dapek di den. Kito pindah se ka bahaso Sutan Saidi Padang Tarok. Baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamo. Tu pantun sindiran, Bu. Ameh lancuang lai tahu, Ibu? Imitasi. Mintak tompang jo ameh, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Lai ngarati Ibu tu? Ibu balaki tu untuak salamonyo, jan mintak carai. Lai tadanga Ibu tu? Rupo Ratu Bulkis ko atinyo lah di dalam tu. Cubo danga di Ibu tadi. Nan malamar ko rajo, sekaligus nabi, kayo lo. Nyo lamar awak ka bininyo, Ibu tulak? Indak kan? Nyo tarimo, nan kecek Ratu Bulkis ko, kurang laweh tapak tangan niru nan ambo tampuangan Tuanku, cek. Hatiku dalam hatimu, cek. Nikahlah urang. Sasudah Nabi Sulaiman nikah jo Ratu Bulkis, seluruh rakyat Saba yang kaya raya tadi masuk Islam. Tu karena bijaksananya seorang pemimpin. Ya kan? Jadi, kok tapiliah jadi, ya, Pak, bisuak sudah pemilu ko, jadi anggota DPR, jadi bupati, jadi gubernur, tirulah Nabi. Kalau Firaun, Apak tiru, Apak karam di lauik je. Indak nak karam di lauik, Apak jatuah. Kalau jadi pemimpin, alah jatuah, samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang baleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo. Cubo Ibu ulang baliak. Ndak bisa maulang tu. Cuma Ibu kok tapiliah jadi bupati, buliah kami padusi jadi bupati, Ustaz? Buliah. Kalau Ibu punyo kompetensi, Allah ciek se ndak picayo ka Ibu nyo, manga jadi nabi. Cubo baco sejarah nabi-nabi, ado nan padusi? Ndak ado. Bab itu, padusi ko gilo babadak se tu bagunjiang. Pabilo ka mangambang agamo? Tu ko ndak picayo Allah, labiah-labiah urang Sago. Maaf, ambo yo, Bu. Ambo untuak manjagoan lalok tu. Jadi menteri, Ibu silakan. Jadi ketua partai, tapi jangan mimpi jadi nabi. Itu ndak akan mungkin, karena Allah yang jadi nabi itu laki-laki saja. Kenapa? Ndak sesuai kodrat perempuan jadi nabi. Jadi nabi tu ndak ado nan sanang doh, Bu. Nan bana disampaiannyo kecek awak tukang sihir tu jo tangih se, Bu, ado urang banyak ko. Nabi itu ndak ada yang seperti itu menghadapi orang. Beliau tu lapang hati. Itulah kelebihan laki-laki. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin wanita. Ibu boleh jadi menteri, tapi di rumah tetap dipimpin suami. Lai tadanga tu? Jadi Ibu suruah-suruah suami tu, jamuan pakaian dalam den yo. Ado menteri ko mah. Bang, indak apo doh, Cak. Masuak narako, Bu. Masuak narako. Ya kan? Di rumah kita dipimpin oleh suami. suami. Boleh jadi lurah, boleh jadi bupati, boleh jadi wali nagari, boleh jadi wali jorong, boleh jadi ketua bamus. Tapi dengan suami harus patuh. Malah, Bu, maimbau urang tuo ibu, tu maimbau lo suami. Kato Nabi, sahuti dulu panggilan suami. Baru sasudah itu urang, "Maaf yo, Mak, ambo diimbau suami ambo baru, lah salasai nyo beko ambo pai ka Mak." Iya kan? Begitu menghormati suami. Nyo buekan ibu nanti rumah rancak di sarugo, sarupo istri Nabi, sarupo Firaun, ndak Nabi Firaun, sarupo istri Firaun. Ibu Asiyah. Ah, kito doaan sakali lai, mudah-mudahan pemilu di nagari awak berjalan jurdil. Jujur. Ambo gadang ati ambo, ibu-ibu rami datang. Ndak ado nan lalok doh. Cuma tapiciang-piciang sajo. Ndak ba. Lalok ndak ado, kalau lalok tu nyo bao kasua jo anta kan. Mako ndak tapiciang-piciang. Tapi ambo yakin tu lalok puyuah tu nyo. Puyuah tu dalam samak kan lalok tu. Lalu bilalang. Lah masuak bilalang tu ka muncuangnyo lalu baliak. Lalu bilalang jaleh. Pak. Namun kaduo urang Minang ko santiang manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lalok, kaji dapek, kantuak lapeh. Ah, cuma sajauah tu, Ustaz, basarik lo maimbaunyo kamari. Tu awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Ah, tapi lah ambo maafkan. Lah ambo maafkan nan tapiciang-piciang tu. Iya kan? Ambo doaan ibu-ibu, bapak-bapak sehat, sehat. Ado ciek nan ka ambo sampaian. Kato Rasulullah, kalau lah 100 tahun Islam ko dipamainkan urang seluruh dunia, itu akan datang mujahid baru, akan menaikkan Islam kembali di seluruh dunia pulo. Jadi, tahun 2024 ko, kecek para ulama, itulah 100 tahun sajak jatuhnyo Turki Utsmani. Jadi, tahun 2024, kito harapkan hadis Nabi itu muncul dan bisa awak mancaliak. Jadi, apak jan mati dulu lagi 2024. Mudah-mudahan basuo dek awak bangkit mujahid baru tu. Ya kan? Seluruh dunia. Ah, kalau di Indonesia lah nampak dek ambo angin-anginnyo. Mudah-mudahan kito sapandapek. Amin. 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 Kalau yang ngerti, amin. Kalau ado nan salah, Pak, sajak ambo mangecek tadi, Bu, ambo mohon maaf, yo. Lai dek maaf ambo tu, Pak. Sabab bini ambo lah mati, jan disumpahi ambo. Tanggal 22, ambo ka mamanuahi undangan urang Minang ka Sydney. Lai tahu ibu Sydney? Di Australia, indak 50 Kota doh. 50 Kota Maek nan jauahnyo. Ah, tu Galugu, tu Sialang. Ah, tu kalau Kapua Sambilan, Muaro Peti. Iya kan? Tapi Sydney tu dakek juo dari ma? Dari Piaman. Iyalah, itu. Insya Allah. Jadi, urang Minang di sinan, rupo urang Kristen ko, Pak, lah banyak lo bosannyo agamo Kristen ko. Masuaklah nyo ka Islam baliak. Kemudian garejanyo ko nyo jua ka urang Islam. Ah, itulah nan direhab kini menjadi tanggal 22 tu ka diresmian dek Gubernur Sumatera Barat, Bapak Haji Mahyeldi Ansharullah. Nah, ambo diundang ka sinan, kalau Pak Gubernur tu sudah meresmian masajik, tu nyo pulang lah. Ambo sampai tanggal 28 sinan. Ya kan? Jadi, bara hari tambahnyo tu, 22 sampai 28. Doaan se ambo sehat ni, yo. Anak-anak ambo nan mudo-mudo ko, ha, nan sapangkek anak ambo, Doaan ayahmu sehat, ya. Mudah-mudahan nanti batamu jo awak baliak di Batu Payuang ko. Kalau ndak amuah datang lai, tando lah mati tu. Ndak babunyi teleponnyo lai. Ha, lah mati tu. Ya kan? Kalau diagiah maaf ambo yo, Pak. Mudah-mudahan Apak sehat. Jan ditingga-tinggaan ibu ndak, Pak. Apak dijodohan dek Allah dulu mangko Apak nikah. Jadi, asa jo pasakitan, saba sajolah. Jangan menyesal menikahi ibu, karena itu takdir Allah. Manyasa den kawin jo kau, kalera. Jan, jan. Jan, Bapak. Itu maupik Allah awak tu. Kita terima, inilah istri untuk saya, ya Allah. Saya terima ini, saya akan sabar menerima cobaan-cobaan, ya Allah. Mudah-mudahan rumah tinggal kita semua menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bapantun ambo buliah, cek? Dima latak jalan ka Koto Lua? Tu di Padang tu. Dima latak jalan ka Batu Busuak? Ka kida jalan ka Koto Lua. Di balakang ado batang aia Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako ibu-ibu pintu ka masuak, sinan lo lah baliak ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, bakiro lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.